Good evening, kalkalpas ti recording apo, kadagiti political jingles, kadagiti nagpaaramid abang-abang, tatalaga nga pila, nagado iti i-record pa, kat so nga kami pa lang nga nag-distribute later on ton. And padasin mamati ag-vlog ti politics ayan na imbag nga rabi tayo amin kakabasa taglalo kadagiti kailyak nga taga Ramon amoy mo kanam namsag the channel ko regarding BBM and other things especially kini Apo Ferdinand E. Marcos so nga talaga super idol ko when I was young and after watching the interview Apo their interview kung nakatahan lang ba't nga ni BBM binuyak ti interview na and the rest of the other candidates nga hampay nga nalpas buyak tupay with Tito Boy ayan and after watching ako nakon it was confirmed so amukon kumutan nga amuyo mo to no sino kada kayo mo ti mga yat kada kwada so kanya-kanyang manok nga talaga but for me it's of course the one and only the legendary bulog lang ang sao talaga mo hanlang nga nalaing ag sao ta dama dagi nalaing ag sao nga tila dama saw-sawan na kadi so amo ta yun no need to explain ayan tataks la makauma mat no puro national no puro kita BBM kadalen isko kung kuna na ta let's go down to ayan tayo mamat so padasin tayo mat nga pagtutungtungan what is in Ramon Isabela specifically no niya ramid ni Apo Mayor dito Ramon Isabela ni Apo Mayor Jesus Datu Ladaran nagadungamin Apo timang manggagkod ta sulsuli nga marites about him and siya aman timang ibunan nagta hanla ang mga dagiti tay aramid na ado ti aramid ni Apo Mayor ket siyempre di jayak and kasi alo si isa naman na ko nga maibunan nagdagiti natakwatak nga dakes nga aramid na dakas nga aramid na kat amo ka makadanong kini Mayor dahito iso nga Mayor dumngag ka ana gipudno akya dito anyway amo tayo amin nga kaano lang nga nagkaroon ti fish kill dito fish pan ito kadakwa kada ta magat amuyo kadi nga napakainaigan ni Apo Mayor dita dagita fish nga natay gasem da 30 million more or less pesos apo ti napukaw kadagiti fishermen and kapitalista and talaga amot nga narigat ti lumong ta in times of COVID pa nga nagkaroon ti kasta amuyo kadi no sino makin aramid naibagak tatayan the road accidents nagadu iti road accidents ito'y kat apo adati kaslangay nangi baga kanyak nga kwa kadarato adati road accident adakano makita da nga tauan ni Mayor around 10 to 20 meters away from the accident data so mamati ako na yung kaslis dapakainaigan na kat launay kadarato iso nga padasin nyo nga look back no da nakikita yung car accident sita few meters away from that accident ada taon na ada laki di pa kayo naigan na dita ini 2021 last year we suffered from African swine fever apo nasurok nga 2,000 nga baboy tinanatay agasin mo data more or less mo lang ko amo the exact figure na ta aw mo ti tungtungan mi with the department nga makinigam and si bibiyag pa lang inkalkali da kita nga baboy yun and amuyo ka din no sino ti makin aramid manen no sino makin pa siyempre pakanana dito iso ti agdama nga Mayor iso ti makin panunot ti kadi alangamit nga aramidin lata dagitay adid ta sulusuri detan iso ti Mayor, iso ti makin mandar kada kita. Si bibiyag pala ang bababoy impakali na. Di ka di?
Adupay ket sapay lo maapo ta hanamot unay madaksan siyempre babaga lang mo ti mariknak. During the time of Ulysses iti Bagyo apo, dagiti nakita himot no kasano nga napirpirdi dagiti ay balay na baha and everything manipod iti parte ti northern part of Isabela up to the northern part of the Philippines talaga mot nga nagaduti na damage and iti papabasurin da iti dagiti agencies nga makinigam iti dayta nga magat dam. But to tell you honestly, dati nang ibaga kanyak nga isuna kanumanen iti nang ibaon nga mangi palukat kadagita gate iti magat dam tapno ado ti ma-damage. You see no kasano deta nga mayor Jesus Ladaran. Iti bagyo nga Odette, apo, Diyos ko, dakil man iti damages na dijay southern part of the Philippines man, ang kataan lang nga dijay, pati dito'y Isabela, adobo ti damage na ito, kat amuyo ka din, sino makin utak kada gito'y, dagiti babalay nga natutupakan dito iti sangsanga kada giti kay kayo, dito'y Isabela, apo, dito'y Ramon, kung alatan tadama na tupakan ito iti kayo, ada pa kainaigan ni Mayor Jesus Diladaran dito. And just recently apo 2 days ago adati simabong nga Granada dito mismo Bugalyon proper. Apo dito talpakan nga kuno di pag bubulangan online. Tila da nga papabasuran damanen but I will go straight to the point apo. Ni Mayor mismo ti makin aramid iti dayta. Naabak ngamin isuna iti sugal. Naabak ti sugal ket madin sa makasubot so tinamayan na nangibaon isuna mismo ti nangipurwak iti Granada. So hangkay nga marigatan nga biruken sino ti nang paputok ida isuna sigurado damdama ipakitak no nya di pruebak. And may sapay apo and amutay matan nga until now we are suffering from COVID ket apo nagngato ti presyo ti magatang shortage ti prime commodities nga kunada nakaro diti Ramon taadda ti tao nga mangtingtingel kadagita nga prime commodities nga iparwar ipangato na ti presyo and most of all apo dijay kinapartak nga nagwaras adda ti control ni Mayor kadagita so nakad-adu ti na COVID iti Ramon. Mayor ti makin aramid. Mayor Jesus Ladaran. Kat dagiti ti medyo na dagsen nga amok nga pagpampanunutan tayo amin nga tattao dito ini tayo. 1957 idi adamay sa nga plane crash. Awan tinakatakwat no sino ti makin utek iti dayta nga pasamak. But there is one guy behind it. Amo no dati gapda kini Apo Ramon Magsaysay isong naaramid na iti dayta. And recently ada nakaibaga kanyak nga isungan nga talaga ti makin aramid. 1957. May sapay. 1986 when this guy was assassinated at Manila International Airport. Amuyo ka di nga isuna nga talaga ti makinutak iti dayta. Mayor Jesus Ladaran. Kasi magkanyak yung apo Diyos ko no nga no kita kami okay lang pero deep inside me apo adan tulad ta panahon nga maibagak daytoy ko nakakiti social media and this is it. So to confirm alaan ta ti video apa na dyan na ta paaminin ta. Hintayon, kadanda. May isa na damag. Putnuhin saan? Maulawak, Marites.